Ateş Açar. Komutanın gelmedi daha. Onu biliyorum. Masasına bir şey bırakmak için geldim. Eliniz nasıl oldu? Bana siz demek zorunda değilsin. Adım Nazlı. Biliyorum. Elin nasıl oldu Nazlı? Hala ortasında bir delik var. Geçer inşallah. Oturmaz mısın? Oturmam. Neden? Burası komutanın odası. Ben sana oturmanı emrediyorum o zaman. Yalnız ben herkesten emir almıyorum. Oturmazsan babama bana asıldığını söylerim. O kadar korkuyor musun babamdan ya? Bir asker komutanından korkmaz. Onun güvenini kaybetmekten korkar. Emir komuta değil yani mesele. Bizi burada bir arada tutan şey emir komuta değil küçük hanım. Sevgi, saygı, dostluk, güven, inanç ve fedakarlık. Emir komuta bunun sadece tadı tuzu. Etkilendim. Yalnız bana bir daha küçük hanım dersen bu sefer babama gerçekten bana asıldığını söyleyeceğim. Peki hanımefendi. Allah Allah. Nazlı diyeceksin arkadaşım, Nazlı. Tamam Nazlıcığım ya. Dur, o kadar da değil. Ne oluyor burada? Hiç. Bir şey bırakmaya gelmiş Ateş Bey. Ateş Bey. Sen Ateş Açar'la tanışmadın mı anne? Ben müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun. Oğlum Ateş kendine gel. Yakma kendini. Lan gerizekalı sana kızım yok oğlum. Ne bu şimdi? Ne? Bu. Nazlı. Bak eğer baban duyarsa gerçekten... Allah Allah, iki lafta mı etmeyelim ya? Gel. Ay çok heyecanlı. İlk defa bir köy düğünü göreceğim. Ama sen gelmiyorsun canım. Aa, neden? İşte. Burada kalacaksın. Bence de. İyi fikir. Hayır, ne yapacağım bütün gece burada? Sen kaşının. Tamam. Neyse ki internet var.